Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Sipong apa. Oke, untuk kali ini saya akan coba review Zippo American Legend. Ini ngikut serinya yang waktu itu saya review juga, yang American Classic tuh. Lah ini termasuk serinya juga American Legend. Kayaknya sih agak lumayan banyak untuk melengkapi serinya. Saya baru ada 4 piece, tahu masih kurang berapa nih. Oke, mungkin langsung saja kita tengok Zippo-nya. Check it out. Zippo-nya nih, ini sih boxnya bukan bawaannya ya kalau menurut saya, soalnya nggak ada barcode nya, dan kemungkinan untuk Zippo ini dia boxnya tin box. Jadi tin box itu maksudnya tuh yang kaleng gitu. Kita langsung buka saja ya. Wah, ini dia nih, American Legend. Ini emblem ya, emblemnya gambar pantat mobil. Keren ya. Ini barang second saya dapetnya, cuman ya masih lumayan sih. Untuk tahunnya dia tahun 2000. Nah, kalau untuk tahun 2000 nih lebih antik, klasik, jatuhnya lebih beda lah sama bottom-bottom yang biasa kayak gini nih. Kalau dia bottomnya ada tahun Romawinya, ada tahun 2000 nya nih, nomor biasa. Ini tahun Romawinya 2000 begini. Kalau ini untuk tahun angka biasa, maksudnya bukan angka Romawi. Nah, tulisan Zippo-nya di sini, bulannya di sini dia. Jadi kelihatannya beda aja kan. Ini ada D-nya di sini, tapi nggak apa-apa sih, masih lumayan bagus. Kalau untuk insertnya dia sama tahun 2000 juga, XV1. Cakep ya, cakep lah kayak saya. Tahunnya ada berapa biji nih. Oke, mungkin itu saja review dari saya, semoga bermanfaat. Salam Zippo apa.